Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi doğal sayılarla zamanı ölçme 1 testinin 7. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. Kemal'in doğum tarihi 10 Mayıs 1987'dir. Kemal 25 Nisan 1998'de kaç yaşında olurdur? 1998 4. ayının 25'i 1987 5. ayının 10'u çıkardığımız zaman 25'ten 10 çıktı, 15 kaldı. 4'ten 5 çıkamayacağına göre buradan 1 yıl alırız. 1997 kalır. Burası 16 olur. 16 eksi 5 11. 97'den 80'ye çıkarsa 10. 10 yıl 11 ay 15 gün. Kemal 25 Nisan 1998'de 10 yıl 11 ay 15 günlüktür. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkındaki 10 yıl 11 ay 15 gündür. Derslerinizde başarılar dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.